dua paket sekaligus. Kenyang, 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 kenyang ya, kenyang, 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 kenyang. Kayak gini sih. Aduh, dudukannya kayak gini. Piye? Terpaksa harus melepas kedudukan karena ini model kipas pakai baut. Dia mana ya kerja sama aku tuh, Mbak kerjanya gimana? Mbak kerjanya gimana? Juga nasi konku. Kok batuk boleh? Batuk, iya. Nah,
Berapa buatan?
bagaimana cara respon satu orang. Dup. Oke.